Che ke ditaba tša sepedi tša SABC twi go tšwa ka Auckland Park Johannesburg ge di keteka mengwaga ye 75 ya ditaba dihlogo tša tšona ke tše. Parliament must act decisively in trying to circumvent the situation that we are in for the best interest of the people. Komiti e tšhajanego le ditatofatšo tše di dirilwego ke mokhomišenara wa maphodisa KwaZulu-Natal Nhlanhla Mkhwanazi e ka thoma nako e nngwe le nngwe. Ke o mongwe wa bomme ba pele ba ileng ba gaša ditaba tša sepedi. Premier Soccer League e ganetše gore e kgauswi le go latela kgato e tšerego ke ba cricket ya go se bontše kgašo thwing. Bjale ke ge lefapha la ditaba tša SABC le keteka mengwaga ye 75 moyeng re boledišana le o mongwe wa dikwakwariri tša bagaši ba mathomo go gašetša maAforika Borwa ditaba tša sepedi telebišeneng. Batho bešo ke atamiša meketekong ye 75 ditaba tša SABC di gašwa ke Lucas Kgapola gomme ke thušana le mofetoledi wa polelo ya diatla Augustine Letlalo. Komiti e tšhajanego le ditatofatšo ka mmušong tše di dirilwego ke mokhomišenara wa maphodisa provinseng ya KwaZulu-Natal Nhlanhla Mkhwanazi e ka thoma nako e nngwe le nngwe. Maloko a komiti ya mohlakanelo ya maphodisa le toka parlamenteng e dumelelane gore ye ke tsela e kaone ya go hwetša kgwekgwe ya taba ya mantšu a boletšwego ke Mkhwanazi. Mkhwanazi o utolotšitše ka moka ka la 6 Julae mo a latofaditšego tona ya maphodisa Zenzo Mchunu ga mmogo le motlatša mokhomišenara wa maphodisa maemong a bosetšhaba Shadrack Sibiya yo ga jwale a filwego matšatši a boikhutšo a kgethegilego. Maloko a parlamente a dumelelane gore parlamente e swanetše go fetša ka taba ye ka pejana. Seemo sa tšhireletšo sa Afrika Borwa, tshepo le kholofelo ya badudi go tshepedišo ya molao go lwantšhana le bosenyi ka nageng se ka tlase ga matšhošetši. Se ke go ya ka maloko a komiti ya toka ga mmogo le komiti ya sephodisa. Parliament must act decisively in trying to circumvent the situation that we are in for the best interest of the people of South Africa. The allegations made, obviously, and we're preaching to the choir, expose very, very deep alleged institutional failures in the law enforcement and also the justice system as a whole. Sehlopha sa boramolao parlamenteng se tsopotše mekgwa e mengwe yeo e lego gona. If there's no political will, Chairperson, then even the work of the commission will amount to nothing. Maloko a fitlhelela kwano gore dinyakišišo di swanetše go tšwetšwa pele le gore di seke di a tlogela go lekgotla la go dira dinyakišišo leo le hlamilwego ke mopresidente Cyril Ramaphosa. General Mkhwanazi must continue with the criminal investigation, must arrest people that he must arrest. That as the ANC, not only did we see the revelations by Ndate Mkhwanazi as a threat to national security. Let us request those who will be part of the ad hoc committee to move at top speed. Your delay to act and to convene a meeting like this to take a decision on whichever options need to be considered, you effectively subordinated Parliament. Mekgatlo e ngongorega ka la gore go ka tšea nako go fitlhelela bofelong bja dinyakišišo. One of the reasons that ad hoc committee lasted as long as it has, Honorable Matafa, and that's why, and you, please, I'm arguing against it, is because of legal representation. It has proven that these ad hoc committees, it has proven that task teams, it has proven that commissions of inquiries does not work and does not yield the results pleasing to South Africans. Magareng ga tše dingwe go boletšwe ka tšhireletšo ya ditlatse tšeo di ka tšwelelago. Komiti ya mohlakanelo ya parlamente ya bohlodi e tla lebelela ditatofatšo tšeo di utolotšwego ke Mkhwanazi. Dikomiti di tla bega go parlamente ka Laboraro la bekeng e tlago. Presidente Cyril Ramaphosa o re go a hlobaetša ga ditatofatšo tša malebana le go tshela melao ya tšhireletšo ya naga di tšwelela. O re ditatofatšo tše di hlagišitšwego ke mokhomišenara wa maphodisa KwaZulu-Natal Nhlanhla Mkhwanazi
tša go amanya tona maphodisa Senzo Mchunu le ditlhotswana tša dinokwane ga di kgatlhiše. Presidente Ramaphosa o re se se bea tšhireletšo ya naga kotsing. O re se se mo gapeleditše go hloma khomišene ya dinyakišišo go lebana le ditatofatšo tša bomenetša le go šunya nko ga sepolotiki mererong ya maphodisa. Lieutenant General Mkhwanazi alleged that the Minister of Police had interfered with sensitive police investigations and colluded with business people, including a murder accused, to disband the political killings task team based in KwaZulu-Natal. Now, these allegations are serious. They are also untested. It is therefore necessary that we establish the facts through an independent, credible, and thorough process so that we can ensure that there is accountability as well as safeguard public confidence in the police service. Ditaba di a kgatlampana go SABC. Lefapha la ditaba la SABC le kwagala kgole le kgauswi ka kgašo ya lona ya mathomo mengwaga ye 75 ya go feta. Go tloga mola kgašo ya ditaba e be beilwe leihlo la ntšhotšhonono nakong ya mmušo wa kgethollo goba yona apartheid fa o bego e laola goba go gašwa goba gore e gašwa eng ga e gaše eng. Go fihle nako ya democracy fao e kgantšhago ka go ba ketapele kontinenteng ka bophara. Mogaši wa mathomo wa mosadi ditabeng tša Sepedi televišeneng Mona Phatudi ga jwale o rotše mošomo gomme o boledišana le mmega ditaba wa rena Koketšo Motau ka leeto la gago kgašong ya setšhaba. Lekgotlakgašo le thomile kgale ge ke tlhalefa nna mengwageng ya bo 1960 kwa ke go ibana le radio e be sa gaše jwale ka e gaša gona jwale be na le nakonyana ya 30 minutes mo na ba bala dikgang ditaba ke sa gopola bagaši ba kgale bontate Mohui Justice Tsongo monna o re rutile lo tše dintši le bo Mohlabi Mphahlele le bo Alfred Jack Rasebotsa ke bona bagaši ba pele ba kgašo ya Sepedi nakwela e sa bitswa Radio Bantu na bana le 30 minutes only fela bana ba gaša ditaba go le go fitilwe ke 30 minutes eo o ka so for the letšatši ka moka o ka so go tlile ditaba so ge mengwe ga intše ya ba ke mo re ba le di 24-hour services ke ka mokgwa diphetogo di le tša ba gona so le di news le tsona le ya fetoga go ya ka mabaka e be le tše mone ba di theletša gore ga e re 1 o'clock na ba dudiša fase ba re dulang fase le skele re le shata re dule fase re theletše re rona kwa mogala wa tša a khotsa hey ka mo pele ya gantse ka mara o khotsa mogala wa ka a ke le polelo website le betsa segwa fela a re so ke nagana gore ke nako tše la gale ke ya bona go le gona le megwanto ya bo 1956 kwa ge ne ba gwanta bo mme ba le ba ya kwa Union Building so mashabashaba a bathwane ba ya moo so o na khotsa ntho tšeo e be le diphetogo tše di bileng gona ge mengwaga ntše ya batho ka moka bele batho mo go ba le tetla le go ba gore ba kgona o be le kgonagalo tša gore ba tsebe radio ba tsebe ditaba ba tsebe gore na go diragang go fitlhela go tsena le television le yona e le jwalo ge ne e thoma kwa le ke boletše gore e be le English le Afrikaans fela. Dit is 5 Januarie 1976. Ons heet u welkom by die openingsaand van die volledige televisiediens van die SAUK. Heinrich and I will be introducing the Afrikaans and English programs. Ile ga thoma go thoma tša Sepedi le tša bo maleme a mangwe morago ga tsena maleme a mangwe 11 languages ka moka tša ba gona rena ge ne re thoma fela ke ga ke tlhalositše gore ne ba tša fela matitšhere wa tseba
ka nako ya rena ge ne re thoma bo go sena journalism ya batho ba baso ke o mongwe bo mme ba pele ba ileng ba gasha ditaba tša Sepedi. Premier Soccer League e ganetse gore e kgauswi le go latela kgato e tšerego ke ba cricket ya go se bontše kgaso thwing ya dipapadi le gone programme mola ke sefatlhego sa pele se se ileng sa bonagala di-televisioneng tša batho e sa le black and white e seng gona jwale di kgabile ka tselae ke šomile desking setlhopheng sa bapedi ke dikaneditšwe ke bagalajo ba ne ba le gona ka nako eo ba neng ba le gona ba ne ba thusa team eo ya rora sehlopha seo sa bapedi nka bolela ka bo ntate Mateu Malachi nka bolela ka bo ntate Silas Lemekwane Thobela maphodisa a kgonne go amanya mogononelwa yo a sorego mabapi le tiragalo ya go thutupišwa ga bomo nka bolela ka bo ntate Andre Sathekge nka bolela ka bo ntate Thomas Semono nka bolela ka bo ntate George Magolane noka ya udi e tletše la go fula e le lekga la bohlano nka bolela ka bo ntate Pekwane Mashilwane nka bolela ka bo ntate Willie Matlawa o šutše o e bene wa go kompitša tše di leng ka pitšeng ya rena lekgono bjale dumelele ke go solele tsona ka botlalo tsela ke e sepedišana le warra o ka se teng letlalo fela nako eo ka mokana ga bona gantse ba duale be le nna fela motho wa mme o neng ke bala ditaba tšeo tša Sepedi. sebapadi sa peleng sa Afrika Borwa Fanny de Villiers ga hwetšwa molato mabapi le tatofatšo tša go šašarakanya papadi go tloga fao ba bangwe ba ile ba tla ka morago. Mokgatlo wa Nkuzi Development o re o ikemišeditše go tlhotlha sephetho sa kgorokgolo ya tsheko ya Tshwane. Ga go fihla ngwageng wa 1994 go e ba le diphetogo dilo ka moka tša thoma go fetoga baetapele ba rena ya ba batho ba ba kwešišang polelo ya rona bana ba raro go ba bane ba ba bolailego ka Thabong go la Free State mohla go ne go iwa dikgethong ka di 27 tša April 1994 ke bile ba bang o mongwe wa bona ba Mahlatse wa ileng a kgethwa gore a ile go gasha diphetogo tšeo goba ke gashe ena taba eo ya di-elections ka morago moo ke gele gore ke fiwa maemo a mangwe gore ke be yeo ba e bitsang a news bulletin editor batho ba ntši ga ba tsebe gore mošomo o mongwe le o mongwe wa o tswalelwa ba tseba go le presenter ya di-news o ba laodišetše kore o lokologe le sefatlhegong sa gago go bontšhe gore o bolela ka eng o se ka kare o dira serete wele o laodiše ditaba tša gago di bonagale gone jale batho re šetše re lebetše marangrang a kere go na le marangrang a re lebelelang ditaba gona ge di go fetile tša half past mamang o tla tseba rage ke tla ke bona mo ba re selo ke YouTube ke di bona kae mo ke tla kgona go kry-a ditaba fele ke ka mokgwa mabaka ga a fetoga le technology bophelo le bona ba fetoga. leleme la Sepedi ke le lengwe la maleme ao lekgotla kgašo le a tsenyeditse go ba le a tsebišitšego mengwageng ya kgatelelo pele ga mmušo wa tokologo leleme la Sepedi le be le bitšwa Sesotho sa Leboa gomme le kepetše kudu ka province ya Limpopo ka mo phapošing kgašo ya rena le moeng a ka Napjadi Letswalo e le go motlatša modulasetulo wa boto ya PenSALP go tla gore hlatholela setlogo sa leleme le la ga borena ba ga Letswalo re a le tamiša ke dumediša le ba lebeledi kwa gae kwa aha le lemišile polelo e be bitšwa Sesotho sa Leboa gone jwa le bitšwa Sepedi lena le PenSALP taba ye e le swerelwang ge re ka lebelela go tloga kua morago kua ka 1993 ge re ba le molaotheo wa nakwana re bile le molaotheo ka mogare ge ka molagare ga section karolo yela ya go bolela ka maleme a semmušo go bo go ngwadilwe gore Sesotho sa Leboa ke lona leleme la semmušo efela ge re tlo ba le molaotheo wa 1996
go ile go ba le diphetogo ka kwa gare ga molaotheo wa 1996 ba re leleme le ke Sepedi e fela ge re lebelela melaotheo yo e fetoletšwego go maleme a mangwe ka kwa gare ka kwa e sa tšweletša gore leleme ke Sesotho sa Leboa ga e re Sepedi ye ke pharela ya taba ye le gore ditsebi tša polelo di sa boledišana ka yona ba sa bolela gape le badudi ba naga bao ba bolelago Sepedi se di-professor di sa boledišana ka yona gore go tle go feleletšwe go fitlhelelwa sephetho sa gore ge re bolela ka leleme leo e le gore molaotheo o re ke lona la semmušo e ka ba re re ke Sesotho sa Leboa go ba re re ke Sepedi na e sa le taba ye le gore ge bolelwa batho ba sa itšea ka maikutlo jwale ge rena re le Pensalp re sa le gare re netefatša gore dipoledišano le ditherišano di tšwela pele gore re feleletše re fitlhelela sephetho sa gore leleme le re le bitša gore ke eng so ka se sebaka se re sa šomiša e le maina a mabedi gore ke Sepedi goba Sesotho sa Leboa le di-university tša rena di šomiša bjalo ke a go kwa go na le maleme a mangwe mo polelong tša gabo rena go akaretša Setlokwa, Sepulana, Khilobedu, Sekone ona le reng ka ona le tla tsenyeletšaneng go ba maleme a semmušo mohlomongwe dipolelo tšeo ge re di lebetše re di bitša dimmotwana dimmotwana ke dipolelo tšeo batho ba di šomišago go hlatha botso ba tšona ka ge le šetše le hlalosa ge re bolela gore re ne le polelo ba re ke Setlokwa motho wa gona ge a bolela o šetše o tseba ka moo a bolelwago ka ona gore o tšwa a le botlokwa motho ga a bolela Khilobedu o kgona go kwa jwale maleme ao rena jwale ka Pensalp re thušana le bao ba bolelago dimmotwana tšeo gore re promote maleme ao e fela gore leleme e feleletše e le leleme la semmušo go na le lenaneo le le tseneletšego le le gore santše le lebelelwe re lebelela gore na leleme le bolela ke batho ba bakae re lebelela gore na go na le ditirelo tše le gore di gona go netefatša gore dipukuntšu tlhaloši di gona dipukuntšu tšeo di ka šomišwago go fetolela di gona di tlabelwa ka moka tšeo di tlhokegago gore leleme e feleletše e ba la semmušo e fela batho ka moka na bona ba na le thokelo ya go šomiša e ka ba e le yona semmotwana goba leleme leo gore go thwego ke la semmušo go bolela alright maikarabelo a lena keng mo polelong ye e gašwang goba re gašang ka yona gona jwale televišeneng le radio rena bjale ka Pensalp a mangwe a maikarabelo a rena ke go netefatša gore re šoma le di mananeo gašo re šoma le SABC e ka ba televišeneng goba radiong re fela re tla re ba laetša gore ka moo go polelo e šomišwago ka gona re lebeletše melao ye le gona ya polelo melao ya mepeleto re le ka go hlahla gore ba feleletše bagaši le batho ka moka bo ba šomišago polelo ba feleletše ba šomiša polelo ka moo e swanetšego ka gona e fela ke laetše le gore polelo ga se rena jwale ka Pensalp re no dula go fase ra re melao ke re thieletša batho gore polelo maikutlo a batho ra netefatša gore re e dira jwale ka melao re a leboga Mr. Letswa madume ga fele ge go tšhabiša go iphile maatla ka mono Afrika Borwa lenaneo la dinyakišišo la SABC Cutting Edge le go tlišeditše kgašo e kgethegilego ka ga go timelela ga rakgwebo gape e le molemi gomme go timelela go amanywa le yo a pharago ka molapo wa dinokwane e leng Vusiket Matlala na monna yo a timeletšego ntle le mohlala ke mang
gona ke diphiri dife tšeo di ipatile go tabeng efeng go ba tabeng ye Jerry Botshoga o sa le a bonala bofelo ka la 16 Nofemere 2024 gomme bao ba mo thupile go ba nyaka diranta tše dimilione tše 60 pele ba ka mo lokolla. Month passed, 2 months passed, we had Black Christmas. They told me they're asking for 60 million. Then somewhere in December, they reduced it to 25 million. Somewhere January to 10 million. I get messages that Jerry's best friend, Kat Vusimatala, is the one who is involved in this kidnapping. Deeper dive on Vusi Matlala revealed issues pertaining to a very well-known gang of extortionists, kidnappers, murderers. They call themselves Boko Haram. They operate out of Mamelodi in Pretoria. And there's always been rumors about his involvement there. Dipapading Afrika Borwa e latlhegetswe ke papadi ya yona ya bobedi ya T20 Triangular Series ka Harare Sports Club ka Zimbabwe mathapameng a lehono. New Zealand e papatlile Afrika Borwa ka mekitimo ye 21. Proteas e thupile toss e fela New Zealand ya kgona go hwetša mekitimo e le 173 ka tahlegelo ya diwikete tše 5 ka di-overa tše 20. Batho beshu tša lehono di felela gona fa jwale ebile tlotlo e kgolo go ba le lena mo kgašong ye ya lehono ga jwale ke tla šuthella ba maemo a boso Mshate. Ke go dumedisha le go amogela mogedi wa SABC2 Boshegombo a re lebelleng tša maemo a boso re lebella gona go la Motsekapa go banagala go tla bena kgona go le tša dipula ebile gona le phuthola moyo matla o tsenelelang jwalo re lebella gona godimo go bonagala go tla be go pipile maro dikarolong tše dingwe tša naga gona go la Freestata le gona go la Mpumalang re tšwela pele jwalo le tšona ge re lebelela jwalo go banagala le phutholela la moya le tsenelela gona go la Western Cape gona fase go la Western Cape gona go bonagala go tla be go ntše go le dipula ka diperesente tše 10 tshelela re lebella gona gape le godimo go la Durban go bonagala le gona go tla be go ntše go na le kgona go le tša dipela ka diperesente tše 16 re lebella jwalo ba kakanya boso ba re bontšha gore go tla be go na le moya o matla wa lephutho o tsenelelang jwalo gona go mabopong a lewatle gona go la Western Cape go ya godimo gona go la PE gona go la Eastern Cape go lebella gona mo go la Qebega go tla be go ntše go tonya go la go SARS re tšwela pele jwale le tšona ba kakanya boso ba re lemoša gore go tla be go na le moya go tla be go na le phišo e matla godimo go la provinceng ya Freestata gona go la Bloemfontein a ke re tlhokomeleng re le ka mo re skebe ra tlhola mello e sa nyakegeng re tšwela pele jwale le tšona re lebella digrate tše temperature go la go SARS re lebella gona go la Gauteng re lebella gona le Pretoria le Bronkhorstspruit go bonagala go tla be le 20 go Bronkhorstspruit go tla tonya e le ka meso re tšwela pele jwale le tšona go provinceng ya Limpopo la go SARS re lebella gona Mosina le Phalabora go tla be go fiša ka tše 20 Mokopane e le gona go 23 re lebella gona ga Sekhukhune jwale o le wena o tla bo le ka diphagane le gona ga Mashabela lebella gona le Mogalatšana go tla be go ntše go phodile le gona Bakersford ka 25 re tšwela pele jwale le tšona go province ya Mpumalanga go la go SARS lebella gona Mašhišing go tla be go ntše go gona go tonya ka meso opia go tla ruthela Sekhukhutsa go tla fiša ka tše 20 senyane lebella le gona Secunda godimo e Malahleni le gona Kinross go tla be go ntše go ruthetše ka tše 20 lebella go provinceng ya KwaZulu-Natal re tšwela pele jwale le tšona Vryheid le gona Ulundi go tla be go ntše go fiša ka tše 20 senyane Kroonstad go tla be go tonya upia go tla ruthela motsegareng re tšwela pele jwale le tšona Eastern Cape gona godimo go Maletswae go tla be go ntše go ne le Msarasarane go tla tonya ka miso upia re tšwela pele jwale le tšona Mthatha go bonagala go tla be go ntše go ruthetše re lebella gona fase go la Qebega le gona go tla be go ntše go ruthetše ka tša 23 Western Cape go la go SARS re lebella godimo go la Vredendal re lebella le wena o leng Worcester go bonagala go tša go ntše go ruthetše go lebella gona fase go la Mossel Bay go tla tonya ka tše 10 go provinceng ya
ya Northern Cape go la go sasa go bana la gona go tla bontse go pipile maru Kimberley go bana ga go tla go ne le msarasarane ka tša 24 le bela Sutherland go tla go tonya kudu ile ka fase go hlano mesong go ya gona go le some ge re tswela pele jwale le tsona go provinceng ya Freestata le bela wana le Sasolburg Frankfurt le gona Bethlehem go tla go ntse go ruthetše le gona re tswela pele jwale le tsona go North West le bela jwalo go tla go ntse go ruthetše go na le maru a pipileng le bela wana o leng ka tau go tla go ntse go dina go tswa gona setlogolo sa ganya go kere ha e be boroko